nokid kui munen. Nüüd käivad kõik lastegi irjad mu kaudu, ilusaid piltegi tuleb. On lapsed head ja postikanatark, kes mind ei usu, see on vana. Port, joh, port, siinagi võid oma raskema krempli jääta mu kontori kanda. Siinu on Margit ja mina nüüd temple ja ma võin ülegi anda. Putipadel on üsna kõrge lend ja grilli ahjust hoian eemal end. Jah, end. Aitäh, Kirke Laura, võta endale korvist üks õunga.